Ndi a kholwa zwa uri u kha ḓi vha o takaliwa. Nṋe zwe nda ḓa ngaḽo ndi ri heneyi weekend ine na khou ḓa zwino hu sina na zwiṅwe ri khou thoma u shutha that show i no pfhi Zwibodoni vhanna vha ri mini. Hafho ndi hone ra ḓo ri khou sedzana na mathada ane vhanna vha khou feisana nao kana zwithu zwinzhi zwine zwa vha zwo ri ri khou tea u tsivhudzana sa vhanna. Show heinoni ri khou thoma u shutha heneino weekend hanengei Tshiawelo Soweto. Zwine nda nga to amba zwone ndi ri ndi khou livhuwa thikhedzo ya vheiwe ni ḓo ḓivha ri na mafhungo ane a khou vhona uri ri nga funa zwo ri nga amba ngao nao hu si na na zwiṅwe ri khou tou humbela zwo ri hai ni a ri kwama WhatsApp ni a ḓivha 082 6937 124 nṋe ndi a lingedza nga nḓila dzoṱhe na nṋe uri ndi fhindule na na vhaṅwe nda vha navho vha lingedza uri vha fhindule nga ṱavhanya zwine nda nga to amba zwone futhi ndi a ri ni songo hangwa venḓa ḽashu ḽi naka nga riṋe hu si nga riṋe ḽi ḓo naka nga nnyi. Ndaa.